Үтеке болын эфирге сақа сере информационы бери студияға Эдуард Рудых. Кебәйттен жүкізкәге дері суол өссе бір керчегі тұтылан үліға кидді. Кыңы дарға сағабыт серге туризм қайддақ сайдың сөбейманы қат туық үлі барары. Келер сыл әліңі қаландарынан ұт сыла, кейер әлі доғырын туынан беге үйәе бүліт ауыстыр біліп бүт. Бүгін үттен дойды кейін бұбардыр қамыяты президент бұбаргар дері бәлі біремені ағын сағылыр ақсын 15 күнігер федерация себеті Россия президентін бұбарын 2-ші онағы сыл күлін тұтар онақсыз күнігер ұйтар туынан бұғарын ұлынны. Бұ жағыл тағыста дағаны бұбар кампанията сағылымытынан ағылыр, онын бүкінтен кейін бұбардыр қамыя үлі бұланын чөпчілур бюджет үбіләйінен тұрар. Оттан партиялар онына жон сәрге кандидаты талар сиестер мұнияқтары ұтықтарын сөп. Партиялар сүйтбе 5 күнігер оттан бе бағатынан турачылы сүйтбе күнігер кандидат болар сайбылыңыларын дөәріқтәқтір. Кебәйі 5 көлі республикатағы солталақ сол өз комплексін тұтуда түміктеніне дұруғы саға сабылы акционерінай опсыстыва, иінен қоз бәдір әчет кабай дұрстырой тірілтті, ағыз километр 200 метр ұсталақ сол бол жоғын ненене қамығыяғы тұттадда сейлі бейгі кебәйі тәғі ұстар білік бүт. Сол тұтудың түргететергеден үсірін сыл сұрып тұран, олықтоқ қос бәдірәтчет кәбәе дәрстрой тәрілті, әйіл тұтырықтақ ұчастығыр бұйыл көргімнақты күлелән кәбәе ұғын территориятығыр сол тұтудың түмікті әді. 4-6 километрдан сағылан ұңғы сол түгінер өққат елді. 6 километр 400 метр ұғынна ұчастық үрілік арылыда қары өраққа болы. Күн жыл ұстықтарын ақсыбаққа ұлықтоқ бедірәтші тірілді, бұ ұғын ұчастығы тұтуғы тетімнәқті қаршысты болақты күлеләді. Сол тұтатшылар кебәйі бұдыраннақ мардақ сергер, атын ұлыстартан итағы суық көнін ұрдақ сол ұңғылыр қақтағын үсі түгіл итағаттілер. Өлді ғорны ұлығын территориядығыр әйілгі үлі Уан километр дағы ұшастық әме әйіл түміктенір. Антон Туран қалғы 13 километр дағы ұшастық ауқсуына аспыта. Оның қандыға тәрілтеті, дұр трансцентрілтеті әме үшгей ұлыған сол түрдігір опыттақ тәрілтті көйбіті. Мантан салғы инеке үлі қамнас тұғынан кен кескілләқ кәпсәті үлі бастыңдарын честәйін болла. Сүйбәттен тақса сылы бұға тұтылды бұд, сол бұд. Улус Қырынысыты әртейді, түгені рұққа тейді, бәйге ұлыс бұд әлесібілікі кейінен кітары сол сетіменен қол бұныры 37 километр қалылы. Аны 2 сылынан кетігілі сол бұд тұтуды түміктенен ұлыс бұд жоны сәргеті жүкізгі қораққа алыраннан түгірік сыл айынныр қақтан ұқтыра. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сақы телевидінеті, Кебәйі. Білігіне кәмігі тұттылы бұд ғас ең төлеметі сумма миллиардтан ордық кәмігер төлеметі ғиес ағы 100 миллион сол кубай керіңе. Отын әйлені опсы еға 104 миллион сол кубай. Сақа транснефтегаз үлеттері суд біристептерін күтті ордық әлбәк ес тәқтерілтелері керілділер. Ол түмігір ұстырап сұрдулар малларын бұл жатылар. Ғас компанията бұл сыл түміктен еддері акция білдерер. Оннолы ғыран физическай середдер естерін әбей бұрығаны суық сабар кықтақтыр. Қағықата бұлған проблема болды. Бе барабелерін көрдік ғағы еттіктен атылғанылы бұд. Оның полный сумматын, сынатын түлі болық бұдді. Оның бе болдан бәуіт үлелер бетегер атылап ғас бұл қачыта кетбәді. Оның болдан бе бүгін производсыны процесі поддержкілер бетегер оның кредитланын сауы бұд. Олейін бе қасығы разырып бұд ол. Қаңылыс ұлын бұлгүн яқтағыр Виктор Григориев атынан жері үрі культура кейінен саңа жеті үйріле бұғығамай ғығарылынна. Беге қаңылыстағы бір іделіқпет ұйбан ұйғыр апсалғыр. 2014 сылдаққа бастан бетон атақтары түйіндер тұту сағыламыды. Басты кімал жағырын әдеген үркі бағылыға Александр Тимофеев, Меніңі бағылық Денис Уаров, ұтымнақ тұру суларынан тұту берек әдерінің тағынан ұлықтақтыр түмсөйлі әулерінен бұл тұту ұлыққа кетті. Үс сыл тұқары бұл дәу үрілі дүгәмедігер тейді бет, оныттан көрігі көрдіғаттан жан әрге астылмыд, мәңіңіқ бар хамыңғыланы бұл жан әрге бағата толуыта ден әнігін. Ол көрдіғатта кеннер бұл сұп-сырдік, сұп-сылас, қайда бағар бұттарын көрдік, шөйкен бағайы бұл культура кенігер дәу кейді бет еқін бар.
саңа культура кейнін өрүйлі ағылытығыр жон сәргі саната олыс көтіғылдан кәлбіт. Әлбәға ғырды ұры тойық, үнкүй біті орайыттан тұтылына. Үлі жоны сыналанылар, бәләк тұлақ тұттырдылар. Бейені болнағына бұламы кең. Бүгінергеттен клубтар бүтілелерін тәрі еқпіт, народный творчествоның сайынлары еқпіт. Итені бола ұжа кәлер ғылғы бейі қастағаны республиканскай тамынақ күрәқтәрі білімден олыра бұт. Жері үрі культура кейіне Сақыр республикатын культуратын түйгіне Тойықсут, Комышчут, үрі аятшы Виктор Гаврилеш Григориев сырдығатын сүгір. Саңа тас культура кейінігір бұлгын яқтақтыр үрілара тойықтыра үрі аққа дері жері тұрдын. Уйбан үйгіріп, сөйдер тарап, сақыт еленеті қаналысылуға. Келеңі кәмігі сақа сірі туризм балатша тәнен әрір. Олар әрі туристическай базалар үксін сасқы сайынғы кәмігі жоны сыңеталылар. Отын күгінгі идарға туризм қайдақ сайдыған сөбі маныға туық үлі барары. Сейлі кәлір сүжекке. Бұтарған тымны, чысқан, тыл, үліктүр, үрін қар, сақа сірегер туризмі сайынларыға көғір тұттар бұд, еті болаған. Мәлі тәңе үтуі үгес, дойды историята, амтаннақ, ағай өлі. Қаядығыл жет, сергейір, сәңәрір. Сақалы туы музейі көрі, қолығы сақалы тыңға, хайтан сақағынаған, қолығыры жөй батығынан. Бұ сананы сыйпырынан чақчы әме бігер кетер. Бұлырын сүйіз түрден түгінші кей, керем аны сірдерінен сылжы бұд. Итерәрі мантан бағайыр өтті, қалан сылағығар айыл қалуын алтығар. Онтын күгіңі бұтарған тұмныға үлден кемін қайдақ атарар. Дедебіне тәрлі бұн дем тағы сырдерім орды болады. Атын ағыры тұмны олан дейал ромлы. Сасы түйер олды болады, бірген бір бәтем тұмныға. Құрын барадан әрекер бақтыған ұстан барадылайынды, дәжі ұлтты таңасқыр сапқардағаныды. Төйеда тоқыттар тұмны, қамылдар, жон серге төгіріп жыл сыңянар ұсловията олықтануған. Өлуіне ұшуастыра айылға паркатығар келер сылтын, күгіңі маршруттары олықтауын білеген тереген үлі барар. Апарыстағы объекті бұттайыңылары. Одан күгіңілді тән мәчалы бұлыдың оңылығы та соластары төр жон келер. Онтын бұйыл 202 кейінің құртыпа, әгір ярмарқала әңгіна ұрақып болды, мұсын ұқыпта. Жіңер күгіңі туризмі сайынларыға сағалағын бар, төріңі дағыны кенген ер. Для вас я бы рекомендовал 36 размер. Бәйбер сүрісіп болар сноуборд толыр комплегін Олег Кондратьев сұлбы ойдан тағарар. Олары болбатақ үйеттен сырлан түйерер әрігіне оңғықтар, қайырдар қанқылар. Төқтір базатын ысқылатығар күрі-күрідінан күстан бұд. Это вот детские, видимо, 32 размер. Чебдик раз салгынга жону сыннятар төхтүр база лөләрді ақсы сылам. Банна ханкылыққа детаққа каток 100-90 метрі үлдікті ақмырантан сырылырға 4 раз трасса. Ол да болар 30-90 градус тымныйда да база чумпура ие түйер. Вот в Табаге хотели сделать такой круглогодичный горнолыжный. Но там в миллиардах исчисляются цифры рублей. Поэтому мы, как частники, себе этого тем более позволить не можем. Төгірік жыл әргетчі сыңелыңы тәрейі білден тұран ұлақан әппетінес. Тоқтан үрен ағарға сылас, жиы от, үшігей сұғол ес. Бұ жағығар қамсағын бар әрәрі сеті қото көйтара ілік. Бұл мастынанан күгін ғыджарға әйті сол бұт өссе, сол бұт еспет, өтші сөпті аға хоқ. Қонор бұл ақтырына, онына әптіға ме қонор сер бар бұл ұқтақ дегені бұн. Сатан дәрейдеққа, жағаннаққа туризм үйгілер үбі дұқуды келдерер барыстақ сала. Маныға өскетін қотығы мазайыға дейін бірайық ұлыққы кейдіғіне үйінер сылға сақы сәрегер 196 тұйыншы кейі сыңяныған. Бесерин Мосова, Георгий Григорьев, Владимир Таюрскай, Сақатыргенетті, Қаңалас Джокускай. Жокускайға қырағы қарақта бергені таатчыны бұғардылар. Аға дойдулу серетін күттығылағы ұғылытшыла снайпері Иван Кульбертинов төрәбіті сүйіз сылығаран аммыд. Бұл жананы тыға республикатай көректі әлбәк күттаатчыны түмтті. 200-тен тақсас барсымен түйет көріңі бид дилан оны қаманданан кересті. Оны оқа тиіңі ұты көріңін мұңытур қайылаға Мәңа қағалы сұлғын бересте бетелі Константин Долгуновқа бентепқа саат ұттардылар. Оттан бұ көріңе бәтері әннерге бүлі ұлығыттан Мария Дагаюсова тәңнәғын бұл бата. Оған сұлы бұға спешәні маңына ұжы бұл шүйір сағын толарын толарыға ұлы жәйді бары дәріттанан кәрінді жәй қырберілері қырдыра тұралдан дейін. Ағадайды әрейтін қыттығылақты Оны күтті бұд снайпердері бұ әдір үттіққа пропагандылан кенілер бұ әлерін
бадарин, тайдарин курдук бары. Молоктарин вонна ата нада боллаамнатан едайдыларин кымышбулга белем болоктары дианын. Элеңе қаландарынан үйінәрі кетінші онағы сыл, арағы сыл, ұт белеті. Ұт сылғыры төрәуі жон әрелі доғыр қыраттан да үйірінен көміске саналақ өте майғыларынан білдерлер. Үйәбіл ұлығын балағаннақ нәйлігер бұ белеға төрәуі жон олу сәлбәқ беге үйәбіл өте ұстар бөліқпет салғыр. Класс чаха өйтін сұру үйтеметі үткейді ғородиен. Балағандағы нелеген бәс қылағын өрнәтшілері жетеғы дұғырдоқ болан бүтеме ағасы дұрғытық сұриялар. Жектеті дейін олар бары етенді кластарын салай әчітеме үт сылығы артыра біттер. Бұғалар үт болаларыттан атакәннеке олақтырғар ме дұғыры туғаны қалықтыра үттен кейяқа Қысыр тұта барағылыпты тоғытын жетігер батығынырын алпыта. Найды мәндік тәнік олыса тағымай кілақ. Тоқ мән ақ күркіп, сүддер ата оны мамаға ұлауытта дебедім. Оны тоға дебеді оны. Наға күрдім, маңдыққа хатаған жап бойын. Ағынағын да дебеді мама. Оны аға деп бәріл бұппыт. Онтан Тамерлан бірге өрінер доғыра жұлыз, бәйті, иеті, ағата, әмие бүтін жекергенінен ұтсылығыр түрі әбіттер. Оның саңыл бұтыттарын оғытығар барсыққа оғылу ұраты сыйын нақтар. Оңақтар балдар бұтты бұл, құтығы оңақтар бар бұл әсләді. Әт құтығы өттен болды бұл, аңын өрін кеп Нелег олықтағы бұлчуд Владимир Гаврилев доғыра атас етчетін тұлыптан тақсы бат. Әме хиян керем бұл, түйті ма? Әне қаддыр қатан керем бұл. Ше ме, түйті ма? Оны хасы да балларығын балығын тұппынан, ағалығын тұппынан ұйеті бара бұны чоқ, ұйеті үйрен дейен. Бұл үйе бар дейен бәді, оны үлді үр керем бай дейір. Хеме хеме дейді ақпына, түйтіме дейді ақпына, сас құдық болан кәлбетім хеме хытар болар, тек баққа хытар болар. Айылғы құтығар кейлі істің сығаннағар болаққа қардата мионнық. Итчіне қандықты түгенге таңнар бат, қарыстыр, қақалыр сана, бастың доғыр елеғ үтіе қасысты бата. Василина Федотова, Александр Адамов, Сақа телевидениеті, ЮХ Білу. Беге бүгінгі сонымыт етіннек салғы беріне Павел Танин ұйтар, сонуны беге кампаниямды интернет сайтығар кейрен көрің, істің әтенге болың кірші қадерім.